toka, 20 toka, ulai je. Adum the dung dung yo. Ladak lo pulotangte, ingkoi ador angse lo de. Hau lahai, hau lahai he veksar hup long puset por hedi. Adum thepik pik an. Hai atum abang ke la angsong veksar atum an abang. Mo sok keroi lahai aphan he nangkok-i mati lasi dak second hand market along si di nai chonam dunlo. Subscribe tha de. Job, Puja ke school dampo di ja? Ke school dampo ke. A few moments later. Hello, good morning, guys. Non abang ke, yo. Nepei ta phone chingki lok yo. Ha? Lapen yo lapu background abang ke. Phone cholo yo. Actress ta yo ho, ala box. Box achevan si hedi reels kasemar potho lata. Ba alun ta lake mi-ong chelo bo. Te non abang hedi reels shooting bo pulo non abang ke. Pu abang hem sor lo mati hedi. Lasi non abang hedi reels shoot po jat po anke, to nanglang bom dei, nangpaklang pon bompo nanglitum aphanta, tangte. One, two, three. Okay, don dom non abang hedi, a reels abang shoot tang, jat tang along ke non abang ke. Pitong klem ine ho, nanglang bom dei ho. To. A few moments later. So, hello family. Good morning. Angton aphanta adap keme akardom dei ho, lapen abang ke non abang lo pulotangte netum hedi, pu akai lo an daim pu. Lasi nanglang bom tha dei ho angton ta lapen, apa mo hedi la reels semar et jat et pen he. Yo fresh et jat et pen non abang ke, pu akai lo an dampo pulo. Lasi nanglang bom mo, nanglang bomlo pulotangte nangthekdun longpo, kopi pi si keklem ma, konatsi kedamlo ma pu hedi, tangte. La-an son de thik lo di hem asor pen. Yo, non ne jon ding chet lo la. Hey guys, tangte non ne damlo nang dei ho. Dah. Arni sopik. Kan begitu. Guys, yo la super bike abang lo pulotangte hedi arni keso onglo yo. Oh, babre, jangthu ta krengthu hok bon di lake yo. He? Ne teng hedi jangthu krenghok pu ma pu. Mane arni so along sing tangkok mati di. Tangte non dam nang dei to. Ini thamu. Oh. A few moments later. Okay, non abang ke nangleng-etlo yo, netum nanglo pulotangte. Lapen yo, market lo pulotangte lason helo. To cover. And don atum yo lapu hem asor aphun ma hedi. A cover avedet lasi, a cover logai pu. Smart ado yo. 50 ma. Laso temper he. Bapre. Ante apu malam ka ano. Non abang ke a cover abang logai et jat etlo yo lapen, non hedi a temper ta logai lang pulia lo yo, ekdom heno etlo, chinghang etlo. Lasi laso temper abang ke arai so tho. And don atum yo, non abang lo pulotangte a temper logai bomlo yo. Kopi pi ma hedi phone a back cover he dak abang do lap lang ton ta, kopi a cover si kenang ma hedi. Lapen non abang ke logai bomlo mo, logai tang-etlo pulotangte nangpaklangpo dei ho. To. Aning chokorong opo ke la. Di. Ha? अरे बस कर भाई। Don atum, hithi abang alilo, oh, arni keso thulo ke hedi. Kethan jok tolo. Yo, market arle. Dah. Okay, don atum yo, non abang ke arlo kelutlo yo, ke entry lo dei ho. Kangvai lok lok lo yo anuttin ta. Kata lagabo. Ayo. Adum the dung dung yo. Var hup long puset por hedi. Adum the pik pik an. 20 toka, 20 toka, ulaiji. En don atum. Ladak lo pulotangte, ingkoi ador angse lo de, 20 toka he. Lahai tali yo. Ephale 20. Hau lahai, hau lahai he, veksar atum abangke ador sochet do. 20, 20, 20. Hai atum abangke la angsong veksar atum an abang 100 ho de. Latum ador sochet lo, langme o mati. So pulo. 20 toka, 20 toka. Bon, hai lo yo. Yo, don atum. Non don atum. Ente non abang hedi. La hem sor atum ai chenam thailo mati. Ne anchot lo, non abangke, ne hedi mo sok keroi lahai aphan he nangkok mati, lasi dak second hand market along si hedi nai chonamdunlo, mepikpik la yo. You can see, guys, yo. Pu hem sor si nangkangvai pilo de. Lason ta chok tini hane la he. Achek chek yar he. Hem akam klem lahai aphan hedi, hem akam ta klem o mati, amatsi la var hup along apen si hedi nai chenamdun dun ne abang e. Ta langme hoi hedi. Yo guys, la ta langme hedi. A few moments later. Don atum ente, achoi ape abang nam thailo yo, amatsi non abangke hem hedi, hem chedam thupo pulo nonke, second hand along market ma hedi yo, plastic nai along ta lason standard de dalo de ho. Akimi eli den mati. Tangte mo ha hem si nangpaklang am thupo de ho. Hem si unbox dam pu ya lo. Dak ke arleng do mati di, unbox de dalo, mo hem nangpaklang ampo de ho. Non ne dampo pulo yo. Pu hem sor ta ready lok lo. Kopilo lake? Kacha badam. Kacha badam aning dok pik mon lake. Nangning dok o mane? Ha? Okay, jangthu thai pon chom lang pu non abang yo. Ladak super bike along. Jangthu ave pino si jangthu thai pon chom lang pu. En don atum yo. Ok chopon elo pha ok. A few moments later. Okay, don atum yo. Hem nangleng elo non abang lo pulotangte. Pen yo. Ni than than nangchehok soli kutu. Tu. Puja. Oh, Puja. Tompi. Tompi pu dei so men ke. Pen, hai lo yo. Puja ke amu school dun rong ma. Nangdun longle dalo lake. Dija. Oh. Jo, jo. Oi, kacha badam jo. Kacha badam lo pachup lo phani. Tuchi ma. Sing yam he non lo, dono pik ah. Don atum yo, lahenlo, labangke hem sor along pen nanglo dei. Lapu thai ho. Lapu. Oh. Yo. Hem do aphan den ta mo he. Sok kerot aphan he. Lahai aphan lo. Non pen, mane kachisi kachedang lo mo emergency pu ke, avedetji mati di lalo. En don atum non abangke ne choi ne pe pai nangpaklang ko dei ha. Lahenlo. Pi ha? Avedetsi. Bon chek le. Akimi ateng lang yo. Akimi lang. Kali akimi ateng lang pu. Akimi lo, butang lo bon te lasi. Lata akimi ateng lang. 4000 pen. Ini chor kali la. Second hand long eh. Long kali. 4000. Ini chor kali. La, labang eh. Along pen nanglo dei. Lalo. Lahai ke, la Puja atum aphan lo, lahai abangke. Koi koi long di, lahai ke. Langme o lang yo. Don atum. Adap prang pen le hedi hadak, adap prang pen le dun son de hedi. Mepikpik lang ta non abangke. Netum ke 1 o'clock ne kopine malom lo mati dam dia amatsi akimi akimi an ma bang vai elo. Lapen hedi, adhok atum matha tha he. Second hand along api choilo pulo tangte, chingthang unlo pulo tangte, kopine bang nangtin koi ma pu. Tintelo bang, ha ahem eplang eplang atum hedi, lasonsi chingthang selo. Itum ta chingthang dun nelo lahai ke, epi ri ke hedi thangthe mati hem do lahai aphan ke, lasi second hand along api choi ta isivetlo, akimi ta isivetlo lalo. Akimi abang lo pulo tangte, konane ne kedam aphan, ma jo son he khailo khailo dam aphan he, lasonsi chingthang nangpo. Adhok atum son dodo akimi ta rong do ahut use det, akhai lo kedam ta use det pu lason abang chokchelo. La aban aban lo pulo tangte di hem do aphan. Masi akimi aban lang mati. Nang lo chingthang. Yo, la ta lo. Are. Yo, don atum. La komat aphan nang lo? Nang lo. Nang lo ma. Okay. Te to, te pini a-video abang la-an si kejutlo de ho. Lapen a-video abang jongsi lang mesen pulo tangte, like tekang o, subscribe tekang o de ho, kimi lang pulo tangte. Comment, like, comment, share. Lalo. Lapen channel along kimi lang jongsi subscribe. Subscribe dun o de ho. Tangte. Bye bye. Love you. Mo next vlog along le ako chetong thu nang de ho angton ta.